Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. BFE iskúlor torfóttu onorá beggúnoré zanai salam. Onoráre aijja foraiyum dé Mrema senarati kuedha ókkol. Senarati puedho miya. Senarati puedho hoóde 12 macór toóñca ókkol. Tóile añáráttu zeilla 12 mac, taráttuno 12 mac ati. Tai, Togula, Sangrembui. Ibáre Tejembui hoiyóre foré atthukó uggwar mazé. Togula Tejembui. Toggu macór mazé ki asé? Tejembui hoóde ibá asé. Sangrembui zibá niki faní kéla asé. Kosungla, Nyong Riesuembui. Kosung macór mazé asé dé botgasót faní de dé toóñca. Neyungla, Neyungla hoóde yíanot Saprembui. Saprembui mani fonnár mazé zibbá dóre dé uggwá toóñca. Wasula, Wasu mac hoóde yíanor mazé Wasubui. Yían hítarattú ruzar mac. Hé macór mazé hítara ruza dóre. Wakongla, Sare Demebui. Wakongla hoóde yíanor mazé thóur ókkole mani ki, kitab titab leké, fonná tonná leké dé héndilla uggwá pui asé ítarattún, é híba gorí. Thotalangla Lepraimbui. Thotalang hoóde la yíanor mazé gaçi kela no loiyóre zibbat dóre. Sedancué la Mituembui. Sedancué hoóde mac yíanor mazé mani oin dóra de, mombati dóra de, dhulbazi ókkol tulé de, mani oin zaliyóre fuza goré de, toóñca íba goré. Tensomung la Kettimbui. Tensomung macór mazé Kettimbui zibá asé, íba goré. Kettimbui hoóde uggwá thóur ókkolóre, buraburi ókkolóre hána hába de toóñca. Nethola Sasudobui. Netho hoóde mac yíanor mazé gan gá de uggwá toóñca kiyampa goré ítara. Prasula Mrangkambui. Prasu hoóde mac yíanor mazé gúra loi zibbat dóre de toóñca íba goré. Tobuduela Thammanebui. Tobudu hoóde mac yíanor mazé sindi gañçe de uggwá toóñca goré ítara. Pui íba asé. Tabongla Sepung Zedibui. Tabong hoóde mac íbar mazé balu loiyóre zadi bana de toóñca íba asé. Tóile puer hotá thík keno zo, arek rigore Mrema 12wan macór nam. Tóile Mrema 12wan macór nam zodi saito sódde óile Toggu, Kosung, Neyung, Wasu, Wakong, Totalang, Sedancué, Tensomung, Netho, Prasu, Tobudué, Tabong. Ei iín óilde hítarar macór nam. Tóile mani cúndor gorí saiyó, monot goijjó. Eddúror mazé céc gorí, zetará subscribe no goró, ítara subscribe goijjó, zetará like no goró, ítara like goijjó, ar zetará share no goró, ítara share goijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.